Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Reade baaien. Kornelia hellet in kuorke út de kast. Tomke, Romke, ik sil reade baaien út de tún helje. Wolle jim meihelpe? Oh, reade baaien! Krije wy dy jûn yn de giele fla, Kornelia? Njam, njam, njam. Oh, miskien wol, Tomke. Mar earst moatte wy de reade baai fan de strúkjes helje. De baaistruken groeie hielendal achter yn 'e tún. By de struken is it in drokte fan belang. In hiele kloft protters fljocht oer de struken hinne en besiket de baaikes fuort te pikken. As se Romke, Tomke en Kornelia sjogge, fleane se daliks fuort. Wat in stoute fûgels, Kornelia! Aanst ite se alle baaien op. No, dat sil net maklik wêze foar de fûgels, Romke. Sjoch ris wat der oer dy strûken hinget. Oh, Kornelia hat der in net oerhinne dien. No kin de fûgels der net sa goed mear by komme. Begjin jim mar, Tomke. Foarsichtich de baaikes derôf helje en yn it kuorke dwaan. Oké. Romke skarrelet wat om de struken hinne. De fûgels binne efkes fuort. Se binne in bytsje bang foar Romke. Dêr yn de strúk beweecht wat en it piipet. Der sit wat yn dy strúk, Kornelia. It beweecht en it makket lûd. Kornelia loert troch de baaien yn de strûk. Ynienen sjocht se wat. Wat is it, Kornelia? Och heden, der sit in protter fêst yn it net. Earm beest. Kom mar gau, dan hel ik dy út it net. De fûgel fladderet hinne wer. Rêstich pakt Kornelia him beet. Dit is net goed foar de fûgels. Ik helje it net derôf. Dan mar wat minder reade baaien yn 'e fla. Se lit de fûgel wer fleane. Tomke helpt Kornelia mei it net. Hoppa! Oh, ja, ja hear. Dan sykje se it kuorke fol baaien. Der fleane alwer in protte fûgels op de baaien ta as se klear binne. Kornelia giet yn de keuken mei it iten oan 'e gong. No ite dy fûgels alle baaien fan Kornelia op. Wat sneu. Oh, ik kin Kornelia wol helpe. We jeie gewoan alle fûgels fuort. Kom mar mei. Tomke en Romke rinne nei de baaistruken ta. De fûgels binne werom en smikkelje lekker fan de reade baaien. Hoe wolsto dy fûgels dan fuortjeie, Romke? No, gewoan klappe by de hannen, hiel lûd. En dan skrikke se wol en dan fleane se fuort. Do klapst en ik blaf. Ien, twa, trije. Tomke klapt sa hurd as er kin en Romke blaft alles by elkoar. De fûgels skrikke en fleane fuort. Mar se komme al gau wer werom. Ik, ik krij seare hannen fan it klappen, Romke. Kinne we net better boe roppe of sa? Oké, dan roppe we tagelyk hiel hurd boe. Ien, twa, trije. Boe! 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 Nou, dat helpt ek al net. Sjoch, dy fûgels dy laitsje ús gewoan út en se komme daliks wer. Hmm, wat moatte we no dwaan? Aanst bin alle baaien fan de strúkjes pikt. Tomke, ik haw in geweldich plan. Mar dat mei Kornelia net witte. Harkje mar. Romke flústeret Tomke wat yn it ear. Hiel stil slûpe se it hûs yn. Sa! Kornelia hat neat yn 'e gaten. Se makket krekt de baaien skjin. By de kapstok bliuwe se stean. Kinsto de hoed fan Kornelia pakke, Tomke? Dan moatst op 'e teannen stean. Ja, Ja, hebbes. No noch in jurk. Dy hinget boppe yn 'e kast. Tomke en Romke rinne hiel stil nei de sliepkeamer fan Kornelia. Tomke docht de kast iepen en siket der in reade blommejurk út. Ja, sa. Ja, dy is moai. No, gau wer nei ûnderen, Tomke. Pas op, pas op. Do moatst net sa stampe. Oh ja. No ha we in hoed fan Kornelia en in jurk. Wat noch mear, Romke? Wy moatte de grutte biezem noch ha. Dy stiet yn it hok. Oh ja. Eefkes letter binne se wer yn de tún by de baaistruken. Mei de jurk, de hoed en de biezem. De fûgels fleane omheech, mar in tel letter binne se der alwer. Wachtsje mar, fûgels. Wy sille jim daliks hiel bot skrikke litte. En dan doare jim net wer te kommen. Mar earst moat de biezem goed yn 'e grûn, Tomke. Goed yn 'e grûn triuwe, hear. Ja, no, sa. Dy stiet. De blommejurk hingje ik oer de biezem en no, mei dy riem kin ik him wol fêstbine. En no de hoed fan Kornelia der noch stevich boppe-op. Hy mei der net ôfwaaie. It liket wol echt Kornelia, Romke. Nee, dit is in fûgelferskrikker, Tomke. Dag, Kornelia, de fûgelferskrikker. De jurk wapperet yn de wyn. Fan skrik fleane alle fûgels fuort. En se komme net werom. Sa bang binne se foar dat frjemde ding yn 'e tún. Dag fûgels, sykje mar lekker in oare baaistrúk, hear. Ja! Kornelia hat it iten klear. Se rint de tún yn om Romke en Tomke te sykjen. Mar wat stiet dêr yn 'e tún? Is dat net har reade blomkejurk? En har moaie hoed? Op in biezem? No, wat ha jim in moaie fûgelferskrikker makke, Tomke en Romke. It liket myn suster wol. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.